Aisea mea ua lenga o le talanoaga i ai? O le sailiga o le amiotonu o taitai. Ua le iloa po o ai aso. Na o le faamasinoga. Faafetai se mativa. Faafetai gata outou ia faamasino faamasino maualuga. Le faapea e tatou te gagavale, faafetai Talasa ma outou uma. Koe pau lea o le o le o le poututoa. Lea e taoto i ai le faamoemoe. Le ola ai, le ola ai Samoa le faamasinoga. Koe pau lava lea. A o se upu latou ia i le i taitai ia, e ala lena e leai ona faia. E matuā mamao mamao mai pei o le tala Tusi Paia faapei o Esau ua matua agai Sasae i Sisifo ma Saute. Faapena le mamao o se mafaufau i ia tagata ua already ua i ai, ua sa Palemia. Ave le avanoa, ave le avanoa ia Laauli se i se i tatou vaai pe moni ma faataunuu mea ia. Give him a chance. Yeah, give him. O le, Samoa, it's the only chance we have. Ko e pau lava lea o le tatou faamoemoe, that's it. A se isi lava mea, sau lava i luga, oti, sau i luga oti, vaga ai le Matagaluega o le Faamasinoga. Ia, e moni foi e lelei foi isi a tatou tama foi i le Fofoga Fetalai, ae la tapalaai laitiiti lava i isi taimi. Ae pau na vaega e lua ia e tau sefe ai. Ia, a o le vaega tetele ia e tele na run ina ia le tatou faigamalo, o matua oti lava. Matua oti lava. Afai e fia manao tatou e mou aua tatou te tilotilo, tatou te tilotilo i le mea lea ua fai atu nei, lea ua fai e le HRPP. Ua matua fuli le HRPP e tu i tou loto, e iloa lelei lava le HRPP e lua lava mea e gau ai le tagata, e gau i loto o le tagata, o le meaai ma le tupe. Ua matua o lava le HRPP e attack, e attack Samoa i le mea e sili ona vaivai Samoa, o le meaai ma le tupe. Ua le tatau ona tatou toe faapena. Ioe.